Ini saya akan perkenalkan blok-bloknya ya. Ini rangkaian untuk filter, kemudian ini modulnya, rangkaian modul, dan komponen intinya adalah magnetron, trafo, dan kapasitor serta dioda. Nah, yang sering terjadi pada microwave kerusakannya tidak panas itu karena pertama magnetronnya sendiri yang sudah konslet sehingga memutuskan. Ada dua magnetron, yang satu rusak dan yang satu normal. Saya hanya akan menunjukkan dan membuat perbandingan mana yang rusak dan mana yang baik. Saya menggunakan tester, saya taruh pada posisi on auto dan saya beri contoh magnetron yang masih normal. Di sini saya ukur kaki kedua kakinya. Ini nilainya 0,2, 0,1, 0,2, dan kita ukur apa antara kaki dengan bodi tidak ada hubungan, singkat berarti baik. Kemudian cek juga ujung dengan bodi, bila dia menunjukkan sama 0,0, itu artinya dia normal. Ketok ya.